lakini ibada si ya kawaida. Amen. Amen. Nanjye ndabakiriye, nami nawakaribisha abagize umwete wo guterana, waliokuwa na juhudi ya kushiriki. Hari jambo umwanditsi yanditse mu rwandiko rw'Abaheburayo. Kuna neno mwandishi ameandika katika Waebrania. Aravuga ngo uko mubona uriya munsi wegereje. Akasema kama vile mnaona siku hiyo ikitukaribia. Amen. Amen. Ngo mugire umwete wo guterana. Iweni na juhudi ya kushiriki. Kubera ko umunsi uhaguma kuza bugufi bwacu. Sababu siku inaendelea kuja karibu na sisi. Ngo tugire umwete wo guterana. Tuwe na juhudi ya kushiriki. Mani baho umugisha. Mungu awabariki. Abanyeshuri, wanafunzi, murakaza, Imana ibaho umugisha. Karibie na Mungu awabariki. Abari mu kigo, kuna ambao walikuwa huko shuleni, baje no guterana, na wamekuja hata kushiriki. Baririmbye muri Adonai, baje kutoka Adonai. Imana ibaho umugisha. Mungu awabariki. Hari agakorasi karimo kaza. Kuna chorus ambayo ilikuwa inakuja mu minota gusa nk'umwe cyangwa ibiri, dakika kama 1 ama 2. Nimufatega mikoro, chukueni mic. Uravuga ngo nzavuga iyo neza gucyo gusa. Nitasema hiyo neema. Zavuga neza ya Yesu nuko gusa. Tasema neema ya Yesu. Nzavuga iyo neza. Nzavuga iyo neza. Nzavuga iyo neza. Nkiriho nzavuga iyo neza. Nzavuga iyo neza. Nzavuga iyo neza. Nzavuga iyo neza. Nkiriho nzavuga iyo neza. Nzavuga iyo neza. Nzavuga iyo neza. Nzavuga iyo neza. Kiriho bivuge nawe iyo neza. Nzavuga iyo neza. Nzavuga iyo neza. Nzavuga iyo neza. Kiriho nzavuga iyo neza. Nzavuga iyo neza. Nzavuga iyo neza. Nzavuga iyo neza. Kiriho nzavuga iyo neza. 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 Kiriho. Amen. Nzayivuga ineza yawe mwami. Aho nzaba ndi hose. Mu mahanga no mu batakuzi. Iyo neza nzayivuga. Nzayivuga ineza yawe mwami. Mana we, aho nzaba ndi hose. Mu mahanga no mu batakuzi. Iyo neza nzayivuga. Nzavuga iyo neza. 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 Kiriho nzavuga iyo neza. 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 Kiriho. Nategereje ko hari uri buze guhaguruka ngo mbone kureka ndahebu.
nzayivuga ineza yawe mwami aho nsaba ndi hose mu mahanga no mu batakuzi iyo neza nzayivuga nzavuga iyo neza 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 mana we kiriho nzavuga iyo neza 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 kiriho. Amen. Hallelujah. Tugiye kuganira mu mwanya tari muremure cyane. Takuja kuzungumza kwa muda ambao si mrefu sana. Ubutumwa bwiza bwa Luka, Injili kama ilivyoandikwa na Luka, gice cya 11 murongo wa mbere. mstari wa kwanza. Ubutumwa bwiza bwa Luka, Luka mtakatifu, gice cya 11 mlango wa 11 murongo wa mbere na mstari wa kwanza. Bibiliya iravuze ngo nuko ari ahantu hamwe asenga, arangije umwe mu bigishwa be aramubwira ati, Databuje, twigishe gusenga kuko Yohana yigishije abigishwa be. Amen. Tugiye kuganira iri jambo dusomye. Talichangia neno hili ambalo tumeweza kulisoma. Tekereje ko turi buganire gusenga. Nimefikiria juu ya kuzungumza juu ya kuomba. Mu bashitsi nakiriye abashitsi mwene data David hariya ni inshuti yanjye na mkaribisha wageni. Nikaze hano iwacu. Karibisha, karibu sana hapa kwetu. Gusenga, kuomba ni kimwe mu bintu bigoye. Ni mojawapo ya vitu ambazo ni vigumu. Kandi gituma kugora, na kwa nini ni ngumu? Rimwe na rimwe ntitumenya gusenga ibyo ari byo. Mara kwa mara hatujui kuomba ni nini. Hanyuma abigishwa ba Yesu, alafu wanafunzi wake Yesu, aha dusomye, pahali hapa tumesoma, mu bintu byinshi Yesu yakoze bari kumwe. Mojawapo ya vitu Yesu alifanya nyingi wakiwa pamoja. Mu mirimo ikomeye babonye, kwa kazi nyingi walizoziona. Umunsi umwe, siku moja, ngo ari masenga, alipokuwa akiomba, bari ahantu bagiye gusenga, iwa pahali wakiomba, abigishwa be baramubwira ngo, wanafunzi wakamwambia, mu bintu byinshi dukeneye, kwa vitu nyingi ambazo tunahitaji, ico twumva watwigisha, kila ambacho tunasikia unaweza ukatufunza. Haleluya. Haleluya. Twigishe gusenga, utufunze kuomba, twigishe uburyo baza basenga, utufunze jinsi ya kuomba. Hari impamvu zari zitumye bavuga gutyo. Kunazo sababu zilizokuwa zimewasababisha kusema namna hiyo. Twigishe gusenga, utufunze tafadhali kuomba. Navuga ibintu bitatu. Tazungumza mambo matatu. Kintu cha mbere, neno la kwanza, nizo mpamvu zitatu zatumye impamvu zatumye abigishwa babwira Yesu ngo nabigishe gusenga. Sababu zilizowafanya wanafunzi kumwambia Yesu wafunze kuomba. Ndavuga mo zitatu. Tasema sababu tatu. Cha kabiri, pili, turavuga ngo se gusenga ni. Tasema je kuomba ni nini? Nukugira gute? Ni kufanyaje? Umuntu avuze ngo ngiye gusenga. Mtu akisema naenda kuomba, ubugiye, umeenda wapi? Iyo uvuze ngo kurasenga, ukisema naomba, ubuhaye ukora iki? Unafanya nini? Na akahe kazi? Ni kazi gani? Uwo murimo nuwo. Hiyo kazi ni ipi? Haleluya. Haleluya. Narindirimbye kaga korasi muri njewe gusa gahekeyemo. Kwa nimeimba korasi kwangu ika gusenga, kuomba. Mpamvu babwiye Yesu ngo nabigishe gusenga. Kwa nini wamemwambia Yesu tufunze kuomba? Izo tugiye kuvuga ndizo takazozizungumza. Narimvuze ko tuvuga ngo se gusenga no kugira gute. Nilikuwa nasema tutasema kuomba ni nini? Iyo ubwiye umuntu ngo ugiye gusenga, ukiambia mtu naenda kuomba, ubugiye, umeenda wapi? Ubugiye gukora iki? Umeenda kufanya nini? Turaza gusoza, takuja kutamatisha kwisengesho rero Yesu yabwiye abigisha. Ombi alilowaambia wanafunzi Yesu. Ndarivugaho
igice ntabwo narirangiza. hatuwezi tukalimaliza, lakini tutasema Isengesho nusu. Yesu yigisha abigisha. Ombi Yesu aliwafunza wanafunzi. Haleluya. Haleluya. Zavuga iyo neza, zavuga iyo neza, nzavuga iyo neza nkiriho, zavuga iyo neza, nzavuga iyo neza, nzavuga iyo neza, nzavuga iyo neza nkiriho. Mpamvu ya mbere abigishwa babwiye Yesu ngo twigishe gusenga, Sababu ya kwanza iliyowafanya wanafunzi kumwambia Yesu awafunze kuomba nuko bari babonye abikora. ni kwa sababu walikuwa wamemwona Yesu akiwa amefanya. Babonye ari masenga, Wamemwona Yesu akiomba, baramubwira ngo twigishe gusenga. wakamwambia nasi tufunze kuomba. Bivuga iki? Inasemaje? Biragoye kubwira abantu, kubasobanurira ico bita gusenga. Ni vigumu kuwafafanulia watu kile kinachoitwa kuomba. Biragoye gutegura isomo ryo gusenga. Ni vigumu kuliandaa somo la maombi. Icoroshe ni ugusenga kugira ngo barebe. Rahisi ni kuomba ili waweze kutazamia. Uburyo bwiza bwo kwigisha abantu gusenga, Mbinu nzuri ya kuwafunza watu kuomba ni ugusenga. ni kuomba. Impamvu abigishwa bateruye baramubwira ngo twigishe gusenga, Sababu wanafunzi wamesema tufunze kuomba, nuko babonaga se. ni kwa sababu wamemwona Yesu Muri uriya akiomba. murongo twasomye, Kwa huu mstari ambao wavuze tumesoma, ngo umunsi umwe arimo asenga, mesema siku moja akiwa pahali umugoroba umwe akiomba, ahasenga, jioni moja akiomba, bitegereje uko asenga, walipomwangalia vile anaomba, baramubwira ngo twigishe natwe gusenga. wakamwambia tufunze nasi kuomba. Kandi nabo barasengaga, Nao walikuwa wanaomba, babaga mu buzima bwo gusenga, walikuwa na kama maisha ya kuomba. ariko babona. Naribajije muri iyi minsi nsomye iki gice, Nimejiuliza kwa siku hizi nikisoma verse hii, nibaza uyu mwigishwa watekereje iki gitekerezo. nikajiuliza mwanafunzi aliyefikiria wazo Kuko hari hili. abavuze ngo umwe mu bigishwa, Kasema mmoja wapo ya wanafunzi, sindamutora neza, sijamjua vizuri, uwagize iryo wazo. aliyekuwa na wazo Ndimo hilo. nibaza, Kwa najiuliza, haleluya, haleluya, kavuga ngo ese uyu munsi ruho nikajiuliza, je, kwa siku hii Yesu abayaje, Yesu akija tugahabwa amahirwe yo kugira kimwe tumusaba, na kuwa na fursa ya kuweza kumuuliza kitu, kumubwira kutwigisha gukora ibitangaza, tutamwambia atufunze kufanya maajabu. ko nimba hari ibintu biharanirwa, Kwa sababu kama kuna vitu ambazo watu niba hari ibintu wanapigania, abantu bahagurukira, kama kuna vitu watu wanasimamia, ni ugushaka uko bakora ibitangaza, jinsi ya kuweza kufanya kubona ayo maisha. mahirwe yo kugira ico tumusaba, Ukipata fursa ya kuweza kumuuliza jambo, bomubwira ngo twigishe uko ukora ibitangaza, wanaweza wakamwambia tufunze jinsi ya kubera kufanya ko maisha. ubukene abantu bafite, Kwa maana umaskini ambao watu wanao, kubera ko ikizana abantu kwa cyane, sababu kinachowaleta watu kubera sana, ko igikwega abakristo biki kinachowafuruta wa Kristo wa siku hizi ni ibitangaza. ni maishara. Uwokenera rero kubifatira, Anayetaka sasa kuweza uwokenera kujinyinyi, kugira abo yigarurira, anayetaka kuwa na kikundi atakachoenda nacho, iyo uvuga ngo nigisha uko bakora anaweza ibitangaza, akasema nifunze vile wa ico kufanya gituma ngo maajabu. ubu basigaye baja no kubikura handi ariko gusa kugira ngo bakore Ndio maana ibitangaza. wanaenda hata kutoa mahali pengine ili Ariko waweze uyu kufanya maisha. mwigishwa Lakini mwanafunzi aravuga ngo muzi ugomba kutwiga, akasema kwa yale unayofanya kutufunza, twigisha uko baza basenga. utufunze namna ya kuomba. Mpamvu ya mbere Sababu ya kwanza, nuko babonaga senga. wamemuona Yesu akiomba. Usenga nta wabisobanura, Kuomba hakuna mtu anaweza akaelezea. usenga nta wabibwira abantu, Kuomba hakuna mtu anaweza akawaambia wengine. biragoye kuzigisha, Ni vigumu kufunza, zoroshe kuzigisha ubikora. ni rahisi kufunza ukifanya. Amen. Amen. Hari umunyabwenge wanditse, Kuna mtaalamu aliyesema, umuvuga butumwa nigeze kumva avuga ngo ntibakaza baguma kuvuga abo banyabwenge, mwabiri mmoja akasema, ngo msikiwe se mnasema bazi ko wataalamu. bakijijwe se cyangwa Eti batakijijwe, kwani mnajua wameokoka ama hawajaokoka? ariko baba barakijwe cyangwa Lakini kama batarakijijwe, wameokoka ama hawajaokoka, dushingiye ku byo uhagarikiza avuye kutubwira, kutokana na yale msimamizi amesema, nta mpamvu yo kubemera, twemera ibyo bavuze. hakuna sababu ya kuwakubali, Iyo tunakubali wumvise kimwe waliyosema. bavuze ukacemera, Ukikubali kile nta mpamvu wamekisema yo kimoja, kwibaza nimba bakijijwe hakuna cyangwa haja ya batakijijwe. kujiuliza kama wameokoka ama Uwo mugabo hawajaokoka. yaravuze Me huyo akasema, ngo ibintu bibiri byanditsweho cyane, akasema vitu mbili ambazo zimeandikwa sana sana, ibitabo byinshi bihari, vitabu nyingi ambazo zipo, ngo ni ibitabo zo gusenga, ni vitabu za kuomba ngo ni ibya leadership, na zinazozungumzia uongozi. ngo ayo magambo niyo yanditsweho cyane, Hayo maneno yameandikwa sana, ariko kandi ngo niyananiranye cyane, lakini sana sana ndiyo yanashindikana sana, niyananiye abantu ndiyo cyane, yamewashinda watu. kuyobora
kuongoza cyangwa se kuyoboka ama kuongozeka. kuko wasomye icyo gitabo Maana aliyesoma kitabu hicho zomworohera kuyoboka inaweza ikawa rahisi kuwa kandi bikazomufasha nawe kuyobora. na tena pia inamsaidia Igituma kuongoza. rero babisoma ntibigira ibyo Kwa nini bibafasha. wanasoma lakini isiwasaidie? Amen. Igituma rero abantu basoma ibyo gusenga ntibikunda. Kwa nini watu wanaomba ya kuomba lakini wanasoma ya kuomba lakini hawaombi? Yaravuze Pastor Desire, Amesoma Pastor Desire aravuga ngo amesema, gusenga ntabwo babivuga, akasema kuomba hawasemi, barabikora. wanafanya. Ukeneye gusenga, Ukitaka kuomba ntiwabwira undi ngo nabikwigisha bisomye, huwezi kumwambia mwingine akufunza akisoma, ahubwo uwo wabwira ngo nakwigisha lakini yule utakayemwambia akufunze nureberaho ko haya ni bikora. yule ambaye unatazamia akiomba. Iyo ni impamvu ya mbere bagize inyota yo gusaba Yesu. Hiyo ni sababu ya kwanza ya kumuuliza Yesu. Impamvu ya kabiri, Sababu ya pili, mwovuga ngo amen. Impamvu ya kabiri basabye Yesu ngo abigishe gusenga, sababu ya pili wamemuomba Yesu awafunze kusali, nuko bari barabonye umusaruro w'amasengesho. kwa sababu walikuwa wameona matunda ya maombi, Izo Yesu yakoraga, yale Yesu aliyokuwa akiyafanya, imirimo Yesu yakoraga, kazi alizokuwa akifanya Yesu. tanze haleluya. Haleluya, Muzamuri ibiganza. nyosheni mikono. Haleluya. Haleluya, ibitangaza Yesu yakoraga, ishara alizokuwa akifanya Yesu, baritegerezaga bakavuga ngo uyu ni umusaruro w'ibyo yaraye masengesho. wametazamia na kusema hii ni mavuno ya yale Ntabwo aliyofanya, bamusabye kubigisha, kwa sababu wamemuomba kuwafunza, nuko babonye umusaruro w'amasengesho ya sababu Yesu. wameona mazao, wameona matunda ya maombi ya Yesu. Haleluya. Haleluya, Yesu yarasengaga, Yesu alikuwa akiomba. Yesu yarasenga, Yesu alikuwa ni mwana maombi. Yesu yabaga mu Yesu masengesho. alikuwa ni mwana maombi. Ubuzima bwa Yesu, Maisha ya Yesu iyo dusoma muri Bibiliya, ukisoma katika Biblia, yahoraga yigisha ku manywa, alikuwa anafunza mchana, asubuhi, nijoro akaja gusenga. usiku anaenda kusali. Yasenganye n'abantu benshi, Ameomba na watu wengi bakagera aho basigara, mpaka wanafika pale agasubira pa akigira handi asenga. anasonga mbele, anaendelea kuomba. Ntabwo bari bayobye kumubwira ngo twigishe Si eti gusenga, walikuwa wamepotea kumwambia utufunze nuko kuomba, bamenye ko ivyo yakoraga, kwa sababu wamejua aliyokuwa akifanya. abibazaga ngo ese izi imbaraga zikura he? Aliyokuwa akijiuliza nguvu hizi anazitoa wapi? Umunsi umwe baje kubimubaza, Mmoja wamekuja kumuuliza, amen, abafarisayo ngo baza kumubaza, Wafarisayo wakaja kumuuliza. nono ariko Yesu yarazi gusubiza. Yesu alikuwa anajua kujibu kabisa. Sinzi ukuntu yakazasubiza. Juu Yesu alikuwa anajibu je. Rimwe agasa n'unatse, Saa zingine anakaa ni kama amekwambia kwa ubaya. uzi burya tuza twumva asa nkaho yabanakiye, Vile tunasikia ni kama amewajibu na ukali. ntabwo yasubizaga ibyo bavuze, Hakuwa amejibu yale wameyasema, yasubizaga ibiri mu mutima. alikuwa anajibu yale Nabo yaliyo bavugaga moyoni. ibinyuranye nuko bashaka kuvuga. Alikuwa anasema tofauti na yale wanayotaka Iwe kusema. yaje gusubiza kubera ko abona ibiri mu mutima, Yeye akitaka kujibu kwa sababu anaangalia yaliyoko moyoni, agasubiza bya bindi, anajibu hayo sasa. nabo bagahita babimenya. Nao wanajua alichokisema. Abafarisayo nabo ntimugire ngo bari, Mafarisayo msidhani walikuwa wepesi. ntabwo bari boroshe, Hawakuwa wepesi. bagahita bahindura, Na wanabadilisha. ahubwo ashubije gutya, nituvuga amejibu gutya hivyo. biragenda gutya. Tukisema hivi Umunsi itaenda umwe hivi. baje kumubaza, Siku moja wamekuja kumswali, baramubaza wakamuuliza, ngo se izi mbaraga zawe hizi nguvu zako ziva he? zinatoka wapi? Yesu ngo arabihorera, Yesu akanyamaza, ababaza ikindi kibazo, akawauliza swali lingine. arabaza ngo se Akauliza, je, ziriya zabariya bo muzi ko zavuye, hizo za kina hao mnajua zimetoka wapi? abandi babikoraga ibitangaza, Wengine ambao walikuwa wakifanya baravuga ngo niba maisha, musubiza ngo se nibavuga aho zavuye, wakisema pahali zimetoka, ngo arabwira ko nawe ariho, atawaambia naye ni ngo hapo. kandi nibavuga ngo Na ntibahazi, wasiposema hawapajui, ngo abantu barabibona kuko baza aho zavuye. watu wataona ya kuwa wanajua pahali zimetoka. Yasubizaga ashingiye ku byo barimo batekereza, Alikuwa anajibu kulingana na yale wanayoyafikiria. amen. Amen. Imbaraga ze bazitaga ngo iza Beelzebul, Nguvu zake walikuwa wanaziita za akabwira ngo Beelzebul. nimba satani arwanya undi Anasema satani, kama shetani anapinga shetani mwingine, ubwami bw'Imana bubaguye gitumo. ufalme wa Mungu umewakujia kigafla. Amen. Amen. Narimvuze ngo igituma, impamvu ya kabiri bamubwiye ngo nabigishe Nimesema gusenga, sababu ya pili ya kumwambia wamafunze nuko kuomba, babonaga umusaruro kwa w'amasengesho. sababu alikuwa anaona mazao ya Buriya maombi. bariya abantu uzubona bagera ku bikomeye, Hawa watu unaoona wanafikia makubwa, na bariya bagira integeke zo gusenga, hawa ambao wana udhaifu ya kuomba, nuko utazi ko biriya wewe wabuze, kwa sababu hujui yale uliyoyakosa, biriya abandi bageze, hayo ambao wengine wameyafikia umusaruro ni w'amasengesho. mazao ya maombi. Bigutera umwete wo kwiga gusenga, Ikuweke juhudi ya kugira ngo kujua ibyo abantu kuomba, utekereza bagezeho ili walioyafikia wengine kwa namna hiyo kugira ngo nawe unafikiria, uzabigereho. nawe pia uweze kuyafikia. Gatatu. Tatu,
mpamvu ya gatatu Sababu ya tatu yatumye bamusaba ngo nabigishe gusenga iliyowafanya muombe Yesu nuko yasengaga birusha uko bo basengaga. Ni kwa sababu alikuwa anaomba tofauti zaidi. zaidi. Nuko nabo basengaga. Hata kama walikuwa wanaomba. Ariko babonye usenga hejuru yuko basenga. Lakini waliona anayeomba zaidi ya vile wanavyoomba. Cyo gice ndakirangije. Hiyo sehemu nimemaliza. Impamvu abigishwa sababu wanafunzi babwiye Yesu ngo twigishe gusenga. Mwambia Yesu tufunze kuomba. Iya mbere. Sababu ya kwanza. Amen. Amen. Muntu mbonye ko aramagira guki ibintu arimo ntituri kumwe hano mu materaniro. Tu ambaye naona hayuko hapa. Ari kure arahandi handu ariko uwo mugarura yogaruka. Anayeweza kumrudisha. Tumugaruze haleluya. Tumrudishe na haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu yarasengaga. Yesu alikuwa ni mwana maombi. Izo yagezeho nuko yasenga. Aliyofikia Yesu ni kwa sababu iyo mpamvu bamubwiye ngo natwigishe. Ndio maana amemwambia utufunze. Nuja kwiga gusenga soza kino gice. Ukienda kujifunza kuomba, ntukabishakire mu gitabo. Usitafute kwa kitabu. Ntukabisome mu gitabo. Usisome kwa kitabu. Ntukabyige mu ishuri. Usisome kwenye shule. Gusenga. Kuomba. Niba ukeneye umwarimu kwigisha gusenga. Kama unataka mwalimu wa kukufunza kuomba. Nureberaho. Ni yule ambaye unamtazamia. Kurusha ubikubwiye. Kuliko yule anayekuambia. Kwa abantu benshi. Kwa sababu watu wengi bavuga amahame yo gusenga. Wanasema kanuni za kuomba. Bakavuga n'amasengesho yihuta. Na wanasema maombi ya haraka. Bakavuga n'uburyo bwo gusenga. Na wanasema namna ya kuomba. Ariko badasenga. Lakini hawaombi. Iryo somo ntiryafasha. Hile somo haliwezi saidia. Iryo somo ntiwaryiga. Somo hilo haliwezi kufunza. Lakini ukitaka mwalimu wa kuomba, reba usenga kwigisha. Angalia anayeomba kufunza. Kandi ntabikubwira umurebere. Na asikuambie, mtazamie. Igice cya kabiri. Sehemu ya pili. Usenga niki? Kuomba ni nini? Usenga, kuomba twabiyobeweho bukeye. Tumekosea kidogo. Ubuzima tuzi bwo gusenga. Maisha tunayoyajua ya kuomba. Igisobanuro tugira cyo gusenga. Maelezo tunayo ya kuomba. Ni igice kimwe mu byo twita gusenga. Ni sehemu moja kwa yale tunayoita kuomba. Kuko akenshi iyo tuja mu masengesho. Kwa sababu mara nyingi tukienda kwa maombi. Akenshi iyo tugiye gusenga. Mara nyingi tukienda kwa maombi. Tuba dufite ibyo tugiye gusaba Imana. Kunayo ambayo tunaenda kumuomba Mungu. Hanyuma tugatekereza ko gusenga. Alafu tunafikiria kuomba. Guhekeye mu kuja gusaba. Imeishia hapo kwenda kuomba. Ntabwo ari ibyo. Si hivyo. Ariko kandi nabyo ni ugusenga. Lakini pia hiyo ni mojawapo ya kuomba. Ndavuga bisobanuro bine nihuta. Tasema maelezo 4 nikienda kwa kasi. Kuko isomo nihutire yo gushaka ko tuganira. Somo ambalo nataka tukimbilie kuzungumza. Turaza kureba uburyo Yesu yigishije ko basenga. Tutaangalia namna Yesu amewafunza watu. Nikongiye kwihuta kugira ngo ngereho. Hiyo ndio nataka kukimbilia ili tufike. Gusenga ubwa mbere. Kuomba mara ya kwanza ni kuramya Imana. Ni kumsifu Mungu. Kuramya Imana. Kumsifu Mungu. Biragoye muri iyi minsi. Ni vigumu kwa siku hizi. Muracyari muno? Bado muko huku. Uwashakisha umuntu uja mu masengesho. Anayetafuta mtu aliyeenda kwa maombi. Wakwibaza igiheruka kuja mu masengesho. Ukijiuliza ni lini umeenda maombini. Wakwibaza igiheruka gufata umwanya. Ukijiuliza ni lini umechukua muda. Ugahaguruka ukabirira kukaja ku musozi. Na kuweza kulipa hata nauli na kwenda kwenye mlima. Ari ukuja kuramya Imana. Kwenda kumsifu Mungu tu. Wasanga atari vuba. Unaweza ukapata si hivi cyangwa bitarigeze kuba. Ama haijawahi kuweko. Igisobanuro cya mbere cyo gusenga. Maelezo ya kwanza juu ya kuomba. Uburyo bwa mbere twasobanura gusenga. Namna ya kwanza ya kueleza kuomba. Nukuja kuramya Imana. Ni kwenda kumsifu Mungu. Haleluya. Haleluya. Kimwe mu bice by'amasengesho. Mojawapo ya sehemu za maombi. Za kuzindura ukaja ku musozi. Ambayo inaweza ikakupeleka hata mlimani. Ukaja kuramya Imana. Na kwenda kumsifu Mungu. Buryo uzuvuga ngo ngiye gusenga. Useme naenda kuomba. Ariko numara nushika yuramya Imana. Lakini ukifika msifu Mungu. Ufata uwo mwanya. Chukua muda huo. Umunsi umwe cyangwa ibiri. Wa siku moja ama mbili. Wa masaha abiri cyangwa ibiri. Masaha 3 2. Kuko kesha abantu beshi iyo baza mu masengesho. Mara nyingi watu wakija kwa maombi, abandi iyo bagiye gusenga, watu wakienda kuomba, bagenda hari kibazo cyabaye, wanaenda kukiwa na tatizo fulani bajanye mu masengesho ambao wanapeleka kwa maombi. Nigituma abantu beshi bafoza masengesho, kwa sababu watu wengi wanadharau maombi, nuko bayarebera mu nzira imwe yo kuja gusaba, kwa sababu wanaangalia kwa njia moja ya kwenda kuomba. Tekereza masengesho, fikiria maombi o kuja kuramya Imana kama kwenda kumsifu Mungu. Iyo dusoma mu ijambo ry'Imana, tukisoma katika neno la Mungu, sangamwe abakozi b'Imana benshi, tunapata watumishi wa Mungu wengi bafashe ibihe byo gusenga, waliochukua nyakati za kuomba, ari kuja kuramya Imana, lakini ilikuwa ni sehemu ya kwenda kumsifu Mungu. Kabiri, bili gusenga, kuomba nukure mu busabane bwacu n'Imana, kuweza kuunda uhusiano wetu na Mungu.
Amen. Impamvu yindi yo kuja gusenga, sababu ingine ya kwenda kuomba, impamvu yo kwihererana n'Imana, sababu ya kukaa faragani na Mungu, kuja kure mu busabane, kwenda kuunda uhusiano, gusaba Imana, kuomba Mungu, intambwe yo kugira ico dusaba, sababu ya kufikia hatua ya kuwa na kile tuomba, kujana ubukene dufite, sababu ya kupeleka umaskini tunao, niyo nini cyane, ndiyo kubwa sana, ni nawo mwanya tugira cyane, ndiyo muda mkubwa tunao. Ariko indi mpamvu y'igisobanuro cyo gusenga, lakini maelezo mengine juu ya kuomba ni ugutemberera Imana, ni kuweza kumtembelea Mungu, ni ugusura Imana, ni kumtembelea Mungu, ni kwihererana n'Imana, ni kukaa faragani na Mungu, ni kuganira naye, ni kuzungumza na Mungu, ni kure mu busabane n'Imana, kuunda uhusiano pamoja na Mungu. Haleluya, haleluya. Gatatu, gusenga, kuomba, ni kuja gushima Imana, ni kwenda kumshukuru Mungu, kuja gushima Imana, kwenda kumshukuru Mungu kubw'impamvu zitandukanye, kwa sababu mbalimbali tofauti. Ukihererana n'Imana, unakaa faragani na Mungu, ugafata umwanya, unachukua muda, ukavuga ngo aya masengesho, unasema maombi haya nayo gushima, ya kushukuru. Mu bibazo Imana yagaye Israeli, kwa magairo ambayo Mungu ameona kwa Israeli, mu Imana yabanenze, kwa makosa aliyowaona Israeli, bikomeye bakoze, kwa dhambi kubwa walizozifanya, ni kwibagirwa ivy'Imana yakoze, ni kuyasahau aliyoyafanya Mungu, kibinjire mu buzima bwo gushima, na wasiingie kwa maisha ya kushukuru. Gushima Imana, kushukuru Mungu, nindi mpamvu yo gusenga, ni sababu nyingine ya kuomba. Kuja ku musozi, kwenda mlimani, kumanuka uje guterana, kushuka kwenda kuomba, biga tuvuga ngo ngiye gusenga, ile tunasema naenda kuomba, ukabujanya amashimwe imbere y'Imana, unapeleka shukrani mbele za Mungu. Turaza kubireba hariya tuza kwigari ya sengesho, takuja kuangalia tukisoma izo Yesu yarabwiye abantu, aliyokuwa akiwaambia Yesu kwa watu, ni turimo tuvuga, haya tunayoyazungumza. Tatu, usenga, kuomba, nukurwana, ni vita, n'urugamba, ni vita, biri muzo umuyobozi wa gahunda yaravuze, ni kwa yale kiongozi. Iyo umanutse ugiye mu masengesho, ukishuka kwenda maombini, uzugenda nk'ugiye ku rugamba, nenda kama mtu anaenda vitani, ugende nk'ugiye kurwana, uende kama mtu anaenda kupigana, hawarwana adafite intwaro, hakuna yule anaweza kupigana bila silaha, kurugamba adafite intwaro, hakuna anayekuwa vitani bila silaha. Iyo batubwira amasengesho nk'intwaro, wakituambia kuomba kama silaha, amen, amen. Iyo dusoma Biblia ikatubwira gutwara intwara akavugamo n'amasengesho, tukisoma Biblia inatuambia kubeba silaha, lakini igisobanuro cyuko turi ku rugamba, kueleza kuwa tumo vitani, kandi urwo rugamba, na hiyo vita no kurwana, ni kupigana. Iyo ugiye mu masengesho, ukienda kwenye maombi, si kuja kuryama, si kwenda kulala, si kuja kugatorera, si kwenda kwa mambo ya uzuvuga ngo ngiye ku rugamba, sema naenda vitani. 5, gusenga, kuomba, no kuja gusaba, ni kwenda kuomba, gusaba Imana ibyo tubuze, kumwomba Mungu tunayo ukosefu, kubwira Imana ibitugo, kumwambia Mungu yanayotusumbua, kubwira Imana ibitunani, kumwambia Mungu yanayotushinda, mukuramya Imana, kwa kumsifu Mungu, mugushima Imana, kwa kumshukuru Mungu, birashoboka, inawezekana ko twakurayo nibyo dukeneye, kwa tunaweza tukatoa yale tunayoyahitaji ugiye tutarabisaba, kwa wakati hata hatujaomba. Amen, amen. Iyo dufashe buriya buryo bwo haruguru cyane, tukichukua hiyo namna ya hapo juu sana sana, ku inshuti yawe, kwa kuwa rafiki yako, iyo muganira cyane, mkizungumza sana iyo sana, mubonana kenshi, mkionana mara nyingi, amenya n'ikibazo kikiba, anajua hata tatizo likiwa si, na ikiwa ni ya kutatulika anaitatua. Turemye ubusabane bwacu n'Imana, tukiunda uhusiano wetu na Mungu, amasengesho yo kuja kugira ibyo dusaba Imana, maombi ya kwenda kumuomba Mungu kitu, aba makeya kuko ibiduha muri bwa busabane, inakuwa machache kwa sababu inatupa kwa uhusiano wake na sisi, ibiduhera muri kwa kuyiramya, inatupa kwa hiyo kumsifu. Iyo turamye Imana, tukimsifu Mungu, iduha ibidukwiye, natupa yanayotufaa, tukagira ibihe bikeya byo kuja gusenga dufite ibyo dukeneye, na tunakuwa na nyakati fupi za kwenda kuomba tukiwa na ukosefu. Hanyuma Yesu yigisha abigishwa muri ubu, alafu Yesu akawafunza wanafunzi kwa namna hii. Haleluya, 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 haleluya. Yesu aravuga ngo ni musenga, Yesu akasema mkiomba, muza muvuga ngo data wa twese uri mu ijuru, semeni baba yetu uliye mbinguni. Mubyaha Yesu yazize, kwa dhambi alizoadhibiwa Yesu, muzamwicishije, kwa yale yaliyomfanya Yesu akufe, mu mpamvu zatumye Yesu apfa ku musaraba, kwa sababu zilizomfanya Yesu asulubishwe msalabani. Hapana simvuzi ziwe, sisemi zake, iza bamwishe, kwa wale waliomuua, muzo bitwaje, kwa yale waliokuja kama kugeza ngo bavuga ko akoze icyaha cyo kumwicisha biremerwa, na kusema kwa amefanya dhambi na ikakubaliwa. Ngo baravuze, wamesema ngo azavuga ngo Imana ni se bwite, anasema Mungu ni baba yake binafsi. Yesu nawe sinzi uko yarameze mwabaga, Yesu naye sijui alikuwaje ndugu zangu, muzo yazize, kwa yale aliyoadhibiwa. Ngo baravuze ngo azavuga ngo Imana ni se bwite, wamesema anasema baba Mungu ni babangu,
mwene Yosefu, kijana Yosefu abaye umwana w'Imana, amekuwa mwana wa Mungu kivipi? kandi abo bavugaga na hao waliokuwa wakizungumza hivyo niba Imana yabwiye ngo muri ubwoko bwanjye, ndio Mungu amewaambia ninyi ni taifa langu. ariko ujye kuvuga ngo Imana ni data, lakini la kusema Mungu ni baba charaziraga muri Israeli, ilikuwa ni kitu kibaya katika Israeli, ilikuwa ni zira katika Israeli Imana ngo ni data, kuita Mungu ni baba. Yesu aje kubabwira, so alipotaka kuambia, arababwira ngo ni musenga, akawaambia mkiomba muza muvuga ngo data wa twese, semeni baba yetu. ubwo yaraba confusinze mu masengesho yabo, alikuwa tayari amewachanganyikisha katika maombi yao. Hari kintu nibajije, muzo Yesu yangaga amasengesho y'abayuda, kwa yale Yesu alikuwa anachukia kwa maombi ya Wayahudi, amasengesho y'abafarisayo, maombi ya mafarisayo, yabwiraga abigishwa ngo ntimukaza musubiramo nkabo, alikuwa anawaambia msirudie maneno kama wao. Noneho ugiye gutekereza mu myandikire, ukifikiria kwa maandiko, ni nkaho we yarabahaye iryo bazoza baguma kuvuga, ni kama yeye alikuwa amewapa kile cha kurudia wakisema, kandi yarababwiye ngo ntimugasubire, na alikuwa amewaambia msirudie maneno. Ico nico cyemeza ko atarababwiye ngo muzoza muguma muvuge, ndicho kilikuwa kimewakubalisha kwa ntabwo yabahaye restation bazoza baresita, hakuwapa muende mkisema sema hivi, ntabwo yababwiye uko bazoza basubiramo bavuga, hajawaambia vile ya kurudia wakisema. Nzambabwira ko nkunda gukurikirana Dr. Antoine Rutayisire, naambia napenda kumfuatilia Dr. Antoine Rutayisire. Ubushize ndimo numva avuga, nilikuwa namsikiza akisema ngo hari umupasiteri bigeze kubwira ngo asenge, eti kuna mchungaji aliambia, waramubwira ngo hari umurwayi wa mapepo, mwambie kuna mgonjwa wa mapepo hapa karibu, ngaze kumusengera, aende kumwombea. Warabwira ngo iryo sengesho ngo mu masengesho bagira yanditse, akawaambia kwa maandiko ya maombi yanayo wiryo ntaryo, hilo halimo, ngo ntaryo babandikiye, hakuna ombi lililoandikwa namna hii yabo, ngo iryo ntaryo yanditse katika utaratibu wao, hawajaandika ombi hilo. Ngo ndetse ngo ikindi gihe ngo mu nama ngo bigeze kwiga ngo baravuga ngo bashiremo n'igikiriye, na hata kwa kikao akasema waweke hata mambo ya matanga. Noneho ngo waribaza, ngajiuliza ngo wapfushije umusaza, kama mtu aliyefiwa na mkongwe na aliyefiwa na kijana, kumubabaro tobungana, mbona huzuni haitoshani? Bazohumurizwa na rimwe ryanditse, wataweza kufarijiwa na hilo moja limeandikwa. Isengesho ni kibwiriza bishingiye kuri situation uko imeze, kwa sababu ombi ama funzo unafunza kulingana na uzuni. Sasa watafarijiwa kivipi likiwa limeandikwa? Urashobora kwibaza ngo ese ko Yesu yangaga ko basubiramo, unaweza ukajiuliza kwa nini Yesu alikuwa anakataa wasirudie maneno. Maribo yaje kubigisha akabwira ngo muzoza muvuga, lakini alipotaka kuwafunza kwambia semeni namna hii, nibza bari ugusubiramo ngo muzoza muguma muvuge, hiyo inamaanisha murudini namna hii, uko nuko tabime, hiyo ni kutojua. Ico yababwiye kuvuga ngo data wa twese, alichokuwa akiwaambia kusema baba yetu uliye mbinguni, nico kiriya twavuze muri biriya twavuze, hicho tumesema kwa maneno yake. Ngo ni muje gusenga, amesema mkienda kuomba zubanzure mu busabane bwawe n'Imana, uunde uhusiano wako na Mungu kwanza. Sinzi uko wabivuga mugiye kubikora, sijui utasemaje ukitaka kufanya. Ugende ku mwana uvugana nasi, uende kama mtoto anayezungumza na babake. Haleluya, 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 haleluya. Ubanze umenye icyo mupfana, ujue uhusiano wako ni upi, bizakorohera kugira icyo umubwira, itakuwa wepesi kumwambia jambo kuko wamaze kumenya icyo mupfana, maana umeshajua uhusiano. Ntabwo yarababwiye ngo muza muguma musubiremo, hakuambia rudi hini namna hii, ngo igihe cyose muja gusenga, amemwambia wakati wote mkienda kuomba. Bivuga ngo amasengesho y'abanyabyaha ni kizira kuma, nasema maneno maombi ya wenye dhambi ni kelele, twizeza amasengesho kwa vikwazo tulizosoma za maombi. Murazibuka? Nakumbuka. Muzibuka Reverend yazitubwiye? Si Reverend ametuambia. Si rimwe kandi si kabiri. Si mara ya pili. Ni kesha tubwiye kunzitizi z'amasengesho. Mara nyingi amesema vikwazo za maombi. Zimwe munzitizi z'amasengesho ni cyaha. Yopo vikwazo za maombi ni dhambi. Kandi yukoze icyaha, na ukitenda dhambi, ntabwo ubukira wa data, wewe si wa baba, wavutse mu wundi muryango, umesaliwa kwa jamii nyingine. Ugaravuga ngo uzubanza urebe uko usubira kuba umwana wo mu rugo, sema tafuta vile ya kuwa mwana wa nyumbani, ubone guhabwa uburenganzira bwo gusaba, ili upewe ruhusa ya kuweza kuomba. Data wa twese uri mu ijuru, baba yetu uliye mbinguni. Iyo ugiye gusenga, ukienda kuomba, intambwe ya mbere usenga, hatua ya kwanza ukiomba, intambwe ya mbere ugeze mu masengesho, hatua ya kwanza utakayopiga ukifika maombini, nukure mu busabane bwawe n'Imana, ni kuunda uhusiano wako na Mungu. Uri ugiye gusaba, ukienda kuomba, relation y'umuntu n'undi, relationship ya mtu na mwingine, ico muhuriyeho, kile ambacho mnahusiania kirangana n'ico wamusaba, kinatoshana na kile unaweza ukamuomba. Ndaje mbivuge mbonye ko mutumvise, nitakuja niwaambie, nimeona ni kama hamjaelewa. Amen. Amen. Buriya uko wasaba
uwo mufitanye amasano ya bugufi. Vile unaweza ukaomba yule ambaye mna kuzaliwa karibu. Uko wasaba uwo musabana cyane. Yule ambaye mnahusiana sana. Siko wasaba uwo musabana buke. Si vile unaweza ukaomba yule ambaye mnahusiana kidogo. Yabagifite ariko ntukimusabe kubera ko mutegera. Anaweza akawa na kile unatafuta lakini usimuombe kwa sababu hamna uhusiano. Ico nico Yesu yari yigishije abigishwa. Hicho ndicho Yesu alikuwa amewafunza wanafunzi. Arababwira ngo ni musenga. Akawaambia mkiomba muzamuvuga ngo data wa twese semeni baba yetu uliye. Mubanze mumugire so. Mufanye kuwa baba. Mubanze mubabana. Muwe wana. Mumenye ubusabane bw'umwana na se. Jue uhusiano wa mwana na baba. Mumenye imibanire y'umwana na se. Jue kuishi kwa mwana na baba. Nimwishira muri ico kibanza. Ukijiweka kwenye uwanja huu. Numara gukandagira. Alafu ukishakanyaga mahali hapo. Ni wicara kuri iyo ntebe. Kaa kwenye kiti hicho. Hallelujah. Hallelujah. Murabishikira. Bado ni kama hamjafikia. Bizabigora kumvisa abandi ico wumvise cyane. Ni vigumu kuwaelezea watu kile ulichoelewa zaidi. Kandi ntibyanakunda umwuka w'Imana bafasha. Na haiwezekani roho wa Mungu wasaidie. Kangarukiraho ntaza kwigora kubitari ibyanje. Chaturudie hapo tusijisumbue. Data wa twese uri mu ijuru. Baba yetu uliye mbinguni. Iryo ni rimwe. Hilo ni la kwanza. Narivuze ngo uburyo yabigishije ubwa mbere nirivuga ngo data wa twese uri mu ijuru. La kwanza alilowaomba ni kusema baba yetu. Ibyo batumvaga, yale waliokuwa sikia, ibyo batari bazi, yale ambao walikuwa bari bazi Imana mu bundi buryo, wanamjua Mungu kwa namna nyingine. Bari bagifite ishusho y'Imana irakara, alikuwa na sura ya Mungu ambaye ni mkasirifu. Bari bagifite ishusho y'Imana yica abantu, Mungu anayewaangamiza watu. Arabwira ngo mwebwe nimuja gusenga, kawaambia ninyi mkitaka kuomba muzamuvuga ngo data wa twese, semeni baba yetu uliye mbinguni. Imana y'imbabazi, Mungu mwenye rehema, umwana nasi, mtoto muze nkabaji wabo, kujeni kama wanaokuja, muze mutikandagira, kuja bila kujikanyaga, muze mutiti, kuja bila kuogopa. Ure mu busabane bwawe n'Imana, unda uhusiano wako na Mungu. Ya kabiri, pili, amen, amen. Avuga ngo ni mumara kuvuga gute, baada ya kusema namna hiyo, uge ngo ibyo ushaka bibe mu isi nguko biba mu isi, useme unayotaka yaweko huko duniani kama huko mbinguni. Nababwiye ndavuga bitatu gusa, mwambie nitasema tatu tu kuko ndagana ku musozo, sababu tunaelekea mwisho. Kweli sivyo? Waona ko mpangana ku musozo, naelekea kutamatisha. Kuva burya natangiye niyo nazangana, tangu nilipoanza nilikuwa naelekea huko. Ubushake bwawe Mana, mapenzi yako Mungu yawe, izo ushaka mwisi bibe nkuko biba mu, mapenzi yako yaweko duniani kama vile huko mbinguni. Tugeze tubyigaho, sinzi ko mwabyibuka, tumewahi kusoma, sijui kama mnakumbuka. Sengesho Yesu yasenze avuga ngo ubushake bwawe, ombi aliloomba na kusema mapenzi. Ntambara zamubanye mu gashamba k'Getsemani, vita zilipochacha katika Getsemani, zamugoye cyane, ilipokuwa abona ibikomeye biri hari, alipoona magumu yaliyokomea, atangira gusenga mu bushake, akaanza kuomba kwa maombi kwa mapenzi yake. Yisubira aravuga ngo ntibibuko nshaka, lakini akajirudia na kusema isiwe kama mapenzi yangu. Ubushake bw'Imana, mapenzi ya Mungu, umwanzi wa mbere w'ubushake bw'Imana, adui wa kwanza wa maombi wa mapenzi ya Mungu ni ubushake bw'umuntu, mapenzi ya mtu. Umwanzi wa mbere w'ubushake bw'Imana, adui wa kwanza wa mapenzi ya Mungu. Yaranditse Petro akaandika, niba atari Yakobo, aravuga ngo murasenga ntimuhabwe, akasema mnaomba lakini msipewe, ngo kubera kuko musenga muzayishira ari rya, kwa maana mnaomba mkitaka kuweza kujaza amasengesho ajanye na kamere zacu, maombi yanayoambatana na hisia zetu, ayo tuba twirengagije ihame ry'icyo Yesu yavuze ngo nimusenga muzamuvuga ngo ibyo ushaka bibe nkuko biba. Hiyo tumesahau kanuni Yesu alituachia kusema mkiomba semeni mapenzi yako. Tugasenga dukenera ngo ibyo dushaka ari byo bibe. Tunaomba tukitaka yale tunayoyataka yaweko. Ako urugero rw'amasengesho uzosenga, takupa mfano wa maombi ambayo utaweza kuomba. Nijoro hari umuntu twarimo tuganira, siku kuna mtu ambaye tulikuwa tunazungumza, oya ni mu gitondo, ni asubuhi, twaganiriye nawe, tumeongea na yeye. Nijoro hari umuntu wamwohereje ibintu kuri WhatsApp, usiku kuna mtu amemtumia vitu kwa WhatsApp, amutumira video ngo nawe ngo ayisambaza ha, akamtumia video alafu nibaza kukurikira bombi barabimenya, watakuja kujua wote. Ariko bakoroganye kuri WhatsApp, lakini wamekosana kwa WhatsApp. Umwe abari we tuvugana, mmoja sasa ndiye tumezungumza. None izo yamwohereje we ndiye yavyemera, aliyemtumia yeye hajakubali, ahita komesha aramubwira ngo koma shitani, akasema koma shitani, ngo nta mwanya afite wo kwamamaza ibintu byo kwa shitani, eti sina muda wa kuweza kutangaza. Ariko wabo uwo yavyitaga ibyo kwa shitani, undi avyita ko ari ubutumwa, lakini mwingine alikuwa anaita ni ya shitani, lakini mwingine akaita ni injili. Bakoroganye urya wohereje uwaba aramwandikira aramubwira ngo Imana imugwe nabiri nijoro. Yule ambaye ameweza kumtumia akasema Mungu awe yantumia iyo message
ngo Imana wagwanyije ngo ikugwe nabi rino joro. Mkali kwako siku. Twavuganya byutse mu gitondo. Tumezungumza naye asubuhi. Namwe horaranye se kakoba. Umelala na uoga. Gusenga tuzayishira rya. Kuomba tukiweza kujaza tamaa. Yesu aravuga ngo nimuzoza musenga. Yesu akasema mkiomba muzamubwira Imana. Ambia Mungu ubushake bwawe bube. Mapenzi yako yatimizwe. Iyo usenga ngo mwene so apfa. Ukiomba eti ndugu yangu yako hilo ombi aliko kwenye mapenzi ya Mungu. Iyo usenga ngo hagira ugirirwa nabi ngo bimenyekane kuri umukozi w'Imana. Ukiomba kuwe na mtu ambaye atatendewa jeuri ili ujulikane yako. Ihame ryo kuvuga ngo ivyo ushaka bibe mwisi kuko biba mwijuru wabi. Kusema mapenzi yako yaweko duniani kama vile mbinguni. Hari ivyo tuzatwishingikiriza ngo iyo tuja gusenga gutyo. Kuna yale tunasimamia tukitaka kuomba namna hiyo. Murino ko hapa. Ayo masengesho murayagira. Hayo maombi mnayo. Muyagaba. Punguzeni. Kavuga ngo bakishingikiriza muzo abandi basenziriya hili. Eti wanasimamia wanaweka msingi kwa yale wengine wameomba huko mbele. Daudi na bandi. Akina Daudi na wengine pia. Undi Imana ikorera mu isezerano. Mungu anatumika kwenye Imana ikorera mu gihe. Mungu anatumika kwenye wakati. Igihe chabo wakati wao. Hari ivyo basengaga tutagomba gusenga. Kuna yale ambao walikuwa naomba ambayo hatufai kuomba. Mpamvu zumvikana. Sababu inaeleweka. Musumwe Yesu yaragiye yari munzi. Siku moja Yesu alikuwa njiani. Ari kumwe nabigishwa. Akiwa na wanafunzi. Hanyuma ngo ageze mu mudugudu. Pafika jijini moja. Ngo banga kumwakira. Wakakataa kumpokea. Ngo bange kumwakira. Pokataa kumpokea. Abigishwa baramuhindukirana. Wanafunzi wakageuka. Baramubwira ngo databuja. Kamwambia baba yetu. Senga. Omba. Imana imanura umuriro batwike. Mungu ashushe moto na awachome. Ngo hakurya Eliya yagize. Kama vile Eliya alivyoomba. Nawe nukuzuvuga. Nawe pia ni hivyo unasema. Ariko nurareba ico Yesu yabivuze. Lakini ujaangalia vile Yesu amesema. Yesu yarababwiye. Yesu amesema. Igihe turimo. Wakati ambao tunakaa. Igihe chanje. Wakati wangu. Nabwo ari igihe cyo gutwika. Si wakati wa kuchoma. Igihe cy'imbabazi. Ni wakati wa rehema. Ugize nabi. Anayetenda mbaya. Musengera kubabari. Muombe asamehe. Musabira imbabazi. Muombe msamaha. Biragoye ariko bibaho. Ni vigumu lakini lazima. Biragoye ariko birashoboka. Ni vigumu lakini lazima. Kwa aliyojua wakati wanaokaa. Ari ndimo uburyo bwa kabiri Yesu yabigishije. Kwa anasema namna ya pili alivyowafunza Yesu. Yaravuze ngo ni musenga muzamuvuga. Amesema mkiomba semeni. Izo shaka bibe mwisi kuko mapenzi yako yaweko duniani kama vile mbinguni. Hallelujah. Hallelujah. Gusenga mu bushake bw'Imana. Kuomba kwenye mapenzi ya Mungu. Gusenga mu bushake bw'Imana. Kuomba kwake mapenzi ya Mungu. Tudasenga mu irari ry'imibiri. Bila kuomba kwenye tamaa za. Tudasenga amasengesho irari ryacu. Bila kuomba kwa tamaa zetu. Hari igihe uzafunga. Na saa zingine utafanya mafungo. Wiriza ubususubira ubwiye. Ufunge kabisa. Kubera kuko hari hame rya Yesu yavuze tugomba gusenga eti kwa sababu kuna kanuni ambayo amesema Yesu. Utahe bidakunze numaruvuge ku Imana itashu. Uende bila kujibiwa na useme Mungu hajajibu. Wari musenga mu bushake bwawe. Ulikuwa unaomba kuungana na gerageza nusenga. Jaribu kiomba. Usana ubusabane bwawe n'Imana. Omba uhusiano wako na Mungu. Umwana mu rugo. Uwe mwana kwenye nyumba. Umarakana. Alafu tena usenge. Uombe. Usaba ubushake bw'Imana. Kiomba mapenzi ya Mungu. Amen. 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 Narivuze ngo hari wabivuze ngo umwanzi w'ubushake bw'Imana no bushake bw'umuntu. Kuna yule amesema adui wa mapenzi ya Mungu ni mapenzi ya mtu. Yarongeye kandi aravuga. Amesema tena ngo ibyiza byose. Mema yote. Ibyiza byose. Mema yote. Si ubushake bw'Imana. Si mapenzi ya Mungu. Ariko amaherezo ubushake bw'Imana. Lakini mwisho mapenzi ya Mungu buba bwiza. Inakuwa njema. Ibyiza byose. Mema yote. Ivyo twinjira mu byiza. Yale tunayoingia mema. Ivyo dusingira byiza. Yale tunayopata mema. Turashobora kuvuga ko ari ubushake bw'Imana. Tunaweza tukasema ni mapenzi ya Mungu. Nubwo zaba zaciye mu nzira. Hata iwe imepitia kwenye njia mbaya. Abandi tugasanga bari mu bihe birura. Wengine wanakaa kwenye nyakati chungu. Tukavuga ko atari ubushake bw'Imana. Na tunasema hii si mapenzi ya Mungu. Ari kwa maherezo y'ubushake bw'Imana. Lakini mwisho wa mapenzi ya Mungu biba byiza. Inakuwa njema. Yesu ari masenga. Yesu alipokuwa akiomba. Zari bigoye Getsemani. Ilikuwa vigumu katika Getsemani. Ariko ubushake bwa kamere y'umuntu kuko Yesu yari lakini kwa mapenzi ya mtu kama vile Yesu alikuwa amefahamu hivyo. Nimba bishoboka data. Alikuwa anaomba kama inawezekana Baba. Kigikombe kindenga. Kombe hili linipite. Umunsi umwe Petero. Siku moja Petro. Muribuka abwira Yesu. Nakumbuka alipomwambia Yesu. Yesu yarababwiye iby'urupfu. Yesu alikuwa amemwambia ya kifo yake. Marambiwe. Mechoka. Asigaye rimwe dusoze. Baki moja tutamatishe. Petero ngo abwira Yesu. Petro akamwambia Yesu. Aramubwira ngo ivyo bizaba. Akamwambia hiyo haitakuwa. Wafati bizakunda turahari tuzarwana. Hutakufa tupo tutapigana kwa ajili yako. Yesu aramubwira ngo mvi nyuma Satani. Yesu akamwambia toka nyuma yangu ibilisi. Petero ndiye aramwifurije ibibi. Petro hakuwa amemtakia mabaya. Ariko nuko zari mu bushake bwa kamere. Lakini ni kwa sababu ilikuwa kwenye mapenzi ya hisia.
Petero yaravuze nabiru. Petro alikuwa amesema vibaya. Yesu yaravuze ngo bazangambanira banyica. Yesu alikuwa amesema watanisaliti na kuniua. Bambambe ku musaraba. Waweze kunisulubisha msalabani. Petero aramubwira. Petro akamwambia, turi tayari kurwana. Tupo tayari kupigana. Inkota turazifite. Masilaha tunazo. Ibyo ntibizaba. Hiyo haitakuwa. Yaramutekerereje neza. Alikuwa amemfikirilia vizuri. Ni urukundo rwari rutumye avuga. Ni upendo aliyomfanya aseme hivyo. Iyo somo ico gice kizakingora cyane. Soma vasi hiyo inanisumbua. Kuko bituranye na yindi yamubwiye ngo Petero uribuye nzubaka ku rutara rwo torero. Amemwambia wewe ni jiwe na utaweza kujenga kanisa kwa nyama na maraso biguhishuriye. Alikuwa amemwambia si nyama na damu zinazokufunulia. Petero yashubije ica abandi bose bananiwe. Petero alipojibu kingine wengine wameshindwa. Ngo bigira imbere guca bagitera intambwe zinga. Aliposonga mbele tu hivi kidogo, abari wabwira ngo mvi nyuma Satani. Akamwambia toka nyuma yangu ibilisi. Iko basasobanura ibyo bice byo vile wanaelezea vasi hizo mbili. Bivuga ko nyuma ya Petero kumva ko ari wo wamenye ica abandi batamenye. Inasema Petero amejihisi kusikia amejua kile wengine hawakujua. Yije mu kabande ko kwirara no kumva ko yakomeye. Ameweza kujiweka pale ya kusema mimi ni mtu mkubwa. Satani nawe abona ari we nzira yocha. Shetani akaona sasa hii ndio njia ya kupitia. Kugira ngo arwanye ubushake bw'Imana. Ili apigane na mapenzi. Narindi muvuga. Kwa anasema isengesho rya kabiri Yesu yigishije abantu. Ombi la pili Yesu amewafunza watu. Yigisha bigishwa. Amewafunza wanafunzi. Aribo twebwe none. Ambao ndio sisi leo. No gusenga mu bushake bw'Imana. Omba kwenye mapenzi. Ubushake bwawe Mana. Mapenzi yako Mungu. Izo ushaka bibe mwisi. Unayotaka yawe duniani. Uko biba mwisi. Kama vile inakuwa mbinguni. Zoba kabyiza. Inaweza ikawa njema. Cyangwa bikaba bifite ishusho yo kuba bibi. Ama inakuwa na sura ya kuwa mbaya. Mu bushake bw'Imana. Lakini ikiwa kwenye mapenzi ya Mungu. Yavyo yoba byiza. Finally itakuwa nzuri. Imbaraga zo kuzakira. Nguvu ya kupokea hayo. Nuko uhagaze mu kumenya ko ari ubushake bw'Imana. Kusimama ya kujua ya kuwa ni mapenzi. Yobu yahuye n'ibintu. Ayubu amepatana na vitu byari mu bushake bw'Imana ambaye ilikuwa ni kwa mapenzi ya Mungu. Ariko abantu bakamubwira ngo uwatandukanye n'Imana. Lakini watu walikuwa wanamwambia umeachana na Mungu. Umekosea. Lakini aliyofanyika alikuwa kwa mapenzi ya Mungu. Kubera umwanya sababu ya muda kandekere ku bushake bw'Imana. Tatuachie hivyo kwa mapenzi. Uko nabwo bugira nk'ibice nka bitatu. Sababu nayo pia inasema kama tatu. Hari ubushake bw'Imana budahinduka. Kuna mapenzi ya Mungu ambayo haiwezi kubadilika. Kuna ubundi bushake bw'Imana buhinduka. Kuna mapenzi ya Mungu ambayo inabadilika. Hakaba ubundi busa n'ubusabe. Kuna nyingine inakaa ni kama kuomba. Ikabudusaba. Mungu anatuomba. Hakaba n'ubundi bushake bw'Imana busa n'itegeko. Kuna nyingine inakaa kama ni sharti. Imana idutegeka mu bushake bwa. Mungu anatushartisha kwenye mapenzi yake. Ibyo tubivuze. Hiyo hatujasema. Ya gatatu. Tatu. Amen. Amen. Nigyo ngiye gusoreza. Ndilo tunataka kutamatisha. Ndageza hali ya kuri 12. Fikisha hapo 12. Ni saa. Bazamumva umuhagarikizi ihagararaho cyane ko amasaha yakoresheje neza. Eti ametumia masaa vizuri. Sinjewe yofira. Si mimi ambaye nanjye ndayakoresha neza. Nami nitatumia vizuri. Ari umwe ngo wavuze ngo kugira ngo igitaramo kimupfireho. Mwingine amesema kuliko ibada iweze kuharibikia kwake. Ngo yokizinga ngo akagitahana. Anaweza akaikunja na kwenda nayo. Akaja kugikomereza imwe. Ngo kugira ngo ari we gifira. Kuliko imuharibikie yeye. Bayo gishira mu mupfuko. Anaweza akaiweka mfukoni. Ngo yokizinga. Anaweza akakunja kunja. Muri filosofi kiyumbe. Lakini kwa filosofi ya wambezi. Ngo abonye kigiye gucheza. Akiona imecheza. Ngo yorangiza abantu bagataha. Anaweza akamalizia watu wanarudi nyumbani. Au kugikomeza arico guhata zangu. Kuliko kuendelea ngangana na imekataa. Kugira abantu ngo bataha. Akamwambia watu nende nyumbani. Ndagije ari ya hepfo na waramwemesha. Naye pia amemkubali. Aravuze ngo uko niko sawa. Amesema hiyo ndiyo sawa. Hanyuma aravuga ngo nimusubira gusenga. Akasema mkenda kuomba tena. Ubwa gatatu. Tatu. Nimuterura ubwa gatatu mugiye anza tatu mkenda kuomba. Zamura ibiganza. Haleluya. Muzamuvuga ngo ubwami bwawe buze. Semeni ufalme wako uje. Ubwami bwawe buze. Ufalme wako uje. Narimo numva babikoraho kuva kare bahereye kuri president abankubitsokoza kaza numva karavuga isenga numva umuhagarikizi nawe acometsemo asi iyo nibagire vuba na abata ngani wahundi wavuze ngo igifaransa yakimaze bataraburana umusaza ngo bari bagiye Uvira kuri parike kwenye kajana n'umusore none wagomba guhura n'abandi bakaganira mu gifaransa akaendelea kupatana wengine akaongea kwa Kifaransa akasema twaje kuburana tumekuja umenye utamara igifaransa urubanza neza usimalize Kifaransa kwa sababu ni kesho reka kuguma kukivuga utakimara ejo urubanza bikazaga utaimaliza kesho sasa itatusumbua
ubwami bwawe buze, ufalme wako uje. Niba hari ikibazo dufite mu itorero rya Kama kunalo tatizo katika kanisa la leo, niba hari ikibazo abakristo banone badafite, kama kuna tatizo ambalo wakristo wa sasa wanalo, ni somo rivuga hejuru y'ubwami bw'Imana, ni somo linalosema juu ya ufalme wa Mungu, imikorere y'ibwami, kutumika kwa ufalme. El fade de logra yeleno stavezida consabore de lombela. Ubwami bwawe buze, ufalme wako uje. Ubundi kwengine twabaga mu bubata bw'icyaha, tulikuwa kwenye utumwa wa dhambi, twabaga mu bubata bw'amategeko, tulikuwa kwenye utumwa wa sheria, hanyuma twavuye mu bwami tuja mu bundi, tumetoka kwenye ufalme tukaingia ufalme mwingine. Igihe umwana w'umuntu, kwa wakati wote mwana wa binadamu ni mbata y'ikindi, yeye ni mtumwa wa kitu. Iyo habayeho kwigenga, ukiwa na kujitawala, ubundi ibi muhaye mubona bihabi cyahano, haya ambayo mnaona yakipita hapa na ahantu nasenge ku cyumweru, nimeshiriki Jumapili, umuyobozi wa gahunda yaravuze ngo basengere situation hano. Msimamizi akasema tuweze kuombea hii situation. Uwo twari twicaranye, yule ambaye tulikuwa tunakaa na yeye hapa, amavuga ngo hapana, akasema la, ngo n'uburenganzira bwabo, hii ni haki yao. Kera mu kanisa twenyine isengesho, tayari kanisani ombi kera tuba turabushanye, tumepishana kwa ombi. Pastor wahagariki aliyesimamia na bishop baba kera bachinzira zibi, tayari wamepita njia mbili, tugiye gusenga tukitaka kuomba. Iki nico bita ni gitandukanye n'ubwami, ni tofauti na ufalme. Ubundi mikorere y'ibwami, kazi za ufalme, imikorere matumizi ya ufalme, uburyo ubwami bukora, vile ufalme unatumika, n'uburyo aba president bakora, na vile rais wanafanya, ni ibintu bibiri bitandukanye, vitu mbili tofauti. Ibwami, ufalmeni, ijambo ryose ry'umwami, neno lote la mfalme ni itegeko, ni sharti. Ubundi nta president ugira itegeko, hakuna president ambaye ana sheria. Itegeko rigirwa n'inteko, iryo bicariye bakarishira, ni ile ambayo inakaliwa na bunge, nawe riramugenga, naye pia inamtawala. Umwami nta tegeko rimugenga, lakini mfalme hakuna sheria inayomtawala. Umwami mukorere y'ubwami, umwami yica umuntu nta kikumukuri, mfalme anaweza kaua mtu bila hata kuulizwa, akisema ni sharti. Ariko ibyo sivyo nagendereka, lakini si hiyo nimetaka kusema. Ngo ubwami bw'Imana buze, ufalme wa Mungu uje. Iyo tuvuga mu buryo bwo gukorera Imana, tukisema kwa namna ya kutumikia Mungu, nzakunda kuzumva cyane abantu arabo tuganira, wanga anasikia watu, kuna wale tunazungumza. Iyo tuvuga ko turi abakozi, tukisema sisi ni watumishi, ngo baba bumva ko twipfobeje, eti wanasikia kwa tumejidharau, ngo baba bumva ko twatwisubiza inyuma, tumejirudisha nyuma, ngo bose abakozi b'Imana, eti wao si watumishi wa Mungu, ngo nabana b'Imana, eti ni wana wa Mungu. Aho tuba twagiye muri side yuko, ariko iyo tugiye mu bwami, lakini tukiingia kwenye ufalme, mu bwami turabakozi, sisi katika ufalme sisi ni watumishi. Iyo dusobanura Imana nk'umwami, tukimuelezea Mungu kama mfalme, tubabakozi b'ibwami, sisi ni watumishi wa ufalme. Ibintu bitagomba kubura mu bwami, vitu ambazo haziwezi kukosa katika ufalme. Igira ndangisi ili tutamatishe. Hallelujah, hallelujah. Ubwami bwawe buze, ufalme wako uje. Ubwo uri muvuga ngo amategeko yawe ukwangana yose, unasema sheria zako vile zilivyo zigomba gutwarira muri nje, lazima ziweze kutawala ndani yangu. Ntabwo Yesu yarababwiye muzoza musubira muri aya magambo murekere. Yesu hakuwa anawaambia mrudi kwa maneno hayo na mwache hivyo. Ibitsemo ubuzima bwinshi, inakaa maisha kubwa, buri gace kose, buri nteruro yose, kila sehemu yoyote unayoisema ibitsemo ibintu byinshi, inakaa maneno mengi. Vuga ngo ubwami bw'Imana buze, ufalme wa Mungu uje. Vuga ngo jewe sinkiriho, mimi si yupo, ndatwawe, mimi natawaliwa. Bintu bitaburaga ibwami, vitu ambazo hazikuwa zinakosa ufalme. Ibwami harangwa no kuririmba, ufalme kuna kaa nyimbo, indirimbo ibwami, nyimbo ufalmeni zigomba kuba, haziwezi kukosa indirimbo ibwami, nyimbo ufalmeni. Mu bwami bw'Imana, katika ufalme wa Mungu, abaririmbyi n'abingenzi, waimbaji ni wa maana, indirimbo zirakenewe, nyimbo zinatakikana kugira ngo turirimbe, ili tuimbe, turirimbirane mu bwami, tuimbiane katika ufalme, tumsifu mfalme. Kabiri, pili, ibwami ufalmeni kirazira, ni vibaya, nta muntu uje ibwami, hakuna anayeenda ufalmeni, nta muntu ugana umwami, hakuna anayemtembelea mfalme atajanye ituro bila kubeba sadaka. Ibibaho, haiwezekani, haiwezekani. Mu mikorere y'ubwami, katika matumizi ya ufalme, ituro, sadaka, wese turashira Imana yarabibuze, eti tumpelekea Mungu amekosa. Imana ni umutunzi, Mungu ni mtajiri. Nta muntu wagiye ubwami mu mikorere y'ubwami, hakuna aliyeenda katika utumishi wa ufalme
mu ngoma zose z'ibwami katika utawala wote wa ufalme hawatumirwaga ibwami hakuna aliyekuwa akialikwa ufalme hawibwirizaga kuja ibwami hakuna angejiambia kwenda ufalme atagize icyo atwaye bila ibwami kubeba jambo iyo yavugaga ngo muza muvuga ngo ubwami bwawe buze akisema semeni mfalme wako uje nukuduhishurira ni kutufunulia kugira ngo twumve ili tuelewe uko ibwami hameze vile ufalme uko kuko ibwami hakora kwa sababu ufalme vile unatumika utwariwe muri ubwo bwami je wewe ni mtawaliwa katika ufalme mikorere y'ubwami igomba kuja mu mutwe wawe tumishi ya ufalme lazima yaingie katika kichwa chako gusenga kwako wakati wa kuomba kwako mugihe cyo gukora kwako wakati wa kutumika kwako hishurirwa gukorera mu bwami funuliwa kama anayetumika katika ufalme haleluya haleluya ubwami bwawe buze ufalme wako uje ubwami bw'Imana butwarire muri ufalme wa Mungu uweze kutawala katika maisha yako ubwami hari amahame y'ubwami kuna sharti kuna sheria kuna kanuni kuna sheria za hari ufalme amabwiriza y'ubwami kuna kanuni za ufalme hari gutambuka nk'ab'ibwami tunatembea kama wafalme haleluya haleluya Abisalomu gihe kimwe ngo aragenda Abisalomu siku moja akaenda Abisalomu yari umuhungu wa kwa Daudi alikuwa ni kijana wa Daudi bukeye ngo agumutse aragenda aja mu ishamba alipoasi akaenda huko shambani araturi iyo ngiyo kakaa porini huko bukeye baravuga ngo dukumbuye Abisalomu alafu wakasema tumemumisi Abisalomu tumemumisi Abisalomu bategeka umugore umwe ngo ateka umutwe niko aho ngaho hazahavuga akaweza kuweka ujanja mama huyu umwami ngo nari mfite abahungu babiri akaenda akamwambia mfalme nilikuwa na vijana wawili hiyo si hadisi hiyo si hadisi ni Biblia hiyo ni Biblia kuko arubavuze ngo ndibakimenya kubitandukanya kuna wale ambao wanasema hawajui kutofautisha ayo na makuru yo muri Biblia hizo ni habari za Biblia hari nayo tuja gushakira amatari mwari kuna yale tunatafuta huko na hayapo ara yabavuga butumwa bapfuye kwivugira kuna yale wa injili wamesema tu wahubiri haleluya amen baravuga ngo dukumbuye Abisalomu akasema tunamisi Abisalomu uwo mugore aramubwira ngo nari mfite abahungu babiri akasema nilikuwa na vijana wawili ukeye umwe arapfa alafu mmoja akafa yicwa na mugenzi we akauawa na ndugu yake amaze kumwica alipomuua none kibazo cyabaye tatizo limekuweko uyu wasigaye huyo aliyebaki umuryango kuko itegeko ryabo jamii kwa sababu ya sharti yake uwicisha inkota nawe yicwa amesema aliyekufa kwa kisa uua na yeye anasema naye wamuua alafu nibaki peke yangu umufakazi mimi ni mjane nabo bombi naye narasiga hao wawili nilikuwa nimebaki na wao aramubwira ngo ibyo ndakurengera akasema mimi nitaweza kukusaidia nitakusaidia aramubwira ngo nuko bimeze akamwambia ni hivyo aya makuru uvuze hizi habari umesema na yawe ni yako na ya Abisalomu na Amnon ya Abisalomu na Amnon abantu bakumbuye Abisalomu watu wamemisi Daudi aravuga ngo ubwo namaze kubira Daudi amesema kwa sababu nimeshageuza nagenda nje kumuzana taenda nimlete Abisalomu baramukuriri yaraza zibwa wakamleta akaja ufalmeni ariko agira igihe kirekire abibwami akawa na wakati mrefu akiwa ufalmeni miaka mbili ikaisha batazabona umwami bila kumuona mfalme abantu benshi watu wengi bavuga ko babarizwa muri ubwo bwami wanasema kuwa wako kwenye ufalme huo ariko ntibazi bwami lakini hawajui tibarya kuziza hawali kwenye mema ya mfalme ntibazi mikorere y'ibwami hawajui matumizi ya mfalme yaravuze ngo se bimari iki Abisalomu akasema ni lini na nifaidi nini nasubira mu ishamba angalau nirudi huko porini kubibwami ntazamubona kuliko kukaa ufalmeni bila kumuona mfalme aha ni bwami hapa ni ufalmeni ni kuri butahane none ni nini utarudi nayo leo ni kusubira nayo uvuye utarudi nayo ukitoka nini hapa ufalmeni urataha gutuvuye ibwami utarudi vipi ukitoka ufalmeni wese wari uvuye ibwami kila mmoja akitoka ufalmeni hari ico yataha kuna kila alikuwa anarudi hari ijambo yakuraga ibwami kuna neno alikuwa anatoka kandi uvuze ijambo kuyibwami na ukiwa na neno ambalo urivugiye rirakomera bali ukasema urivugiye rirumvikana bali utasema litasikika kifika huko na kusema mfalme amesema mfalme yampaye ubutaka mfalme amenipa udongo mfalme yampaye hangaha mfalme amenipa ardhi hii ariko kandi bivana nawe nuko waje bwami lakini inatokana na vile umekuja ufalme iyo uje bwami uzuza gute kija ufalme unakuja kivipi nimusenga ukiomba muzamuvuga ngo data wa twese semeni baba yetu zina ryawe ryubahwe jina lako litukuzwe ibyo ushaka bibe mu isi nk'uko penzi yako yatumizwe huko duniani kama huko mbinguni hanyuma ubwami bw'Imana alafu ufalme bwatwari bahali ufalme umetawala ubundi bwami buhari buzabwimo ufalme mwingine unatoroka mani baho umugisha Mungu awabariki amen amen amashi menshi kumuvuga butumwa makofi mengi kwa mnenaji arakoze umushumba barikiwe mchungaji mana mwijuru muhumugisha Mungu ambariki amen amen atubwirije neza cyane ametuhubiria vizuri sana twongera amashi menshi tumongeze makofi mengi